Berê xwe bide xwe û jiyana xwe. Tu ni'metekê dibînî ku ne ji wî gehişt bite te. Kanê wan ni'metê tu wî digel te kirîn û li bîra te bihijmêre. Dê bine çend? Ma tu dê şeyî hijmêrî? Ni'meteka wî ya bi tenê ez dê bîra hewe lê în me ve. Ew ni'meta belkî her neête ser hizra hewe. Hewe ew mirov dîtîne, ewê tu ji ber nisaxiyê tenge nefesê girtîn û keftîne xestexanê û ew amîret li ser devê tu wan hatîne danan da bişên bêhna xwe hilkêşin. Yekî ji wan demê bêhna xwe diîn tu dibet, singê wî wisa bilind û nizim dibit, dê bêjî ew yê nefesa xwe di kuna derzîkê re hildikêşit û haha dê fetisit. Carekê hewa kesekê bi vî rengî dîtiye? Eger carekê hewa dîmenekê wisa dît bînne bîra xwe. Ed her şevek û rojekê de Xwedayê qencîkar 24,000 cara ni'meta hilkêşan û berdana nefesê digel her yekê ji hewe kiriye bêyî ku hîn zehmetekê pê ve biben. Her yekê ji me eger rojê 24,000 cara bêjit elhemdulîllah Şinî bes dê heqê vê ni'metê ji ser xwe raket. Erê kengî dê wî dem hebit şukura ni'metê dî biket. Wa in te'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Innel insane lezelûmun kefar. Wey bo mirovî, çend mexlûqekê qencî veşêre, çend yê bênan û xweyê ye, çend kêm şukura Xudanê qenciyê diket. Belê digel hindê, Li vêrê jî dîsa qenciya wî diêt. Wa in te'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Innallahe leghefûrun rehîm. Herçende hîn kêm şukra qenciyê tu yêt neêne hejmartin diken, belê ew rehmê bi lawaziya hewe dibet. Çunkî ew yê Ghefûr û Rehîm e.